S'élève d'entre ses lèvres à peine ouvertes. Je ne comprends pas les paroles. Sur la voix indéfinissable de Marie Saxe, sur l'ensemble du tableau. Il ne se rapportait à rien de ce que je connaissais. Je ne pouvais le comparer négativement au travail d'aucun autre artiste. Hélas ! Hélas ! Hélas ! Il faut baisser le diapason de toutes les réclames anticipées qu'on avait prodiguées à ce gosier nègre. Où Doña Maria Martinez n'a jamais eu qu'une mauvaise voix et une méthode à l'avenant. Où il faut le reconnaître, le climat parisien a fortement avarié ce produit exotique. Le Tintamarre, 26 juin 1850. Et quels ont été alors les sentiments de Maria Martinez? Je n'ose pas me les représenter, peut-être par timidité. J'éprouve à l'endroit de Théophile Gautier, qui a généreusement travaillé à faire connaître Maria Martinez, une indéfectible gratitude. Il a été bon avec elle. Comme quand il la traite dans une lettre ironique de macaque. De macaque. Oui. Je vous suggère de venir m'entendre à nouveau la semaine prochaine. Ce sera dans un appartement boulevard Saint-Germain, chez un certain couple Bastier. I'll break the rocks with my little cue hammer of my green, green, green muffin. Yeah. I knock the door of the earth. Please, please, please let me in your womb. Let me in your womb.
my little fingers wanna pull of the ground. Wanna pull of the ground. Naughty girl. Sorry, Mr. Frenchie. But it's stuck on your skin. I wanna be evil. Puis le chant de Mary Sachs a été admis dans son excentricité. Alors une paix est descendue dans la pièce, encore toute vibrante des moqueries éteintes. De votre France à l'heure si chère, messieurs, soutenez aujourd'hui la renommée hospitalière. Accueillez-la, pauvre étrangère. Accueillez-la, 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 la, la, pauvre étrangère. Si je suis noire, je suis femme. Le peuple français galant, j'espère en lui, je le proclame. Plus qu'en moment, plus qu'en moment, d'est-ce talent. Vous nous avez donné ce soir quelque chose d'inouï. Comment et pourquoi Maria Martinez est-elle devenue votre modèle? J'aimerais m'approcher de cette question qui m'aiderait grandement à me mettre au travail de mon côté. J'ai passé le reste de la nuit à lire une fois de plus le dossier que j'avais constitué sur Maria Martinez. J'en connaissais parfaitement chaque phrase. Je le récitais comme j'aurais fait si j'étais croyante, d'une prière sue depuis l'enfance. Nunca podré morirme, mi corazón no lo tengo aquí. Allí me está esperando, está guardando que vuelva allí. Cuando salí de Cuba, dejé mi vida, dejé mi amor. Cuando salí de Cuba, dejé enterrado mi corazón. Cuando salí de Cuba, dejé mi vida, dejé mi amor. Cuando salí de Cuba, dejé mi vida, dejé mi amor. Cuando salí de Cuba, dejé mi corazón. Mon propre intérêt pour Maria Martinez n'a pas à s'expliquer. Venant d'une artiste noire, il est naturel et même inévitable. En revanche, je ne comprends pas encore ce qui vous motive. Tout ce qu'il vous reste à faire est de me prendre moi comme matière de votre travail, de votre curiosité, de votre émotion et de votre tendresse. Je vous donne rendez-vous ce soir même du côté de la porte de la chapelle. C'est au pied d'une tour, l'endroit ne paie pas de mine, je m'y produirai. Thank you.
nous souffrons quand nous comprenons à quel point fut courte la période de gloire de Maria Martinez. À quelle vitesse elle est passée du succès et de l'estime à la plus grande déréliction. Mais oui, oui, je sais ce que vous pensez. Que son sort aurait été moins malheureux si elle n'avait pas été noire. Mais ne peut-on supposer que femme blanche, elle n'aurait obtenu nul triomphe avec ses chants déconcertants, son jeu original, l'excentricité générale de toute sa personne. Il fallait qu'elle fût noire pour qu'on appréciât son talent particulier. Elle était ainsi moins jugée comme femme que comme phénomène, n'est-ce pas préférable? On voudrait, ô combien, la prendre dans nos bras, la protéger. Cette femme vaillante est sans doute d'une façon ou d'une autre malmenée, spoliée. On n'étreint que sa propre vision. Cela ne nous réchauffe pas. C'est à couvert de sa solitude que survit le chat sauvage.